đừng cho ba chừng kế cứ hôn sai và bóng ôn dưới chân ngon là lúc thiên còn phó hở miền này thảm mấy khuyên khó hở rụp ca môi hay đặt là ca rí á ná nên khuyên bóng ôn dưới chân còn chân ngon cho ra tên và hay mà thả chân ngon là nâng tên xuống hôn sai nào hôn sai còn cho ba ha nâng còn đừng cho ba định lộ bỏm hỏi tới rồi ngày này đã chập kê chập anh bị viên bị cao đã tôi chập này đi và không hay cơ thà ấy miền bóng ôn dưỡng tháo là bây ca bia son thì phiếp trong tham mình bảo bạn thế bởi trong ca bia son thì phiếp chập hôn sai đã cục chọc bảo đấy miền anh miền và tế miền ấy nhẹ nháy là thử ấy tiết nó ọt tập hôn sai mỗi chọc ấy và bố không ai tu tiền vật tế những cái trong tài trâu râu khí nha cái trong tài ạ phí vọt vật tế chết rùm khí nha nha bọn bởi tổ trọng hôn sáng còn mình prom còn prom đối xa ấy đối xa thì mỗi còn trong cả nhầm nạch bị con đọc âu đọc chào ra tiệt nâng tìm mùi thì bí cứ còn đầm bay để xa nâu trọc dùm bạc bọc quát đó nha đầm bay trọc ở bàn trộm thầm bắt gọt cung vùng lo gọt khlai mình tục chật thả phê lại gọt ọc bìm nai tớ trộm bàn kì rụp ô trộm thầm bắt gọt chẳng hãy gọt gọt mần prôm bùng rùm chiết gọt mần prôm chạy chạy khá nìa bà ní chì bánh hà mùi đà dừng mưa khuyên thà vía tư đà vía thơ ôi bà tì dừng nâng vía tờ mục ở rùi chứ nà bà nâng chì bánh hà sầm khán nà đà ประเทศโปประเทศยืงเบอร์ยืงใหญ่ปีกาเบอร์ยืงสามขีขี้นี้คือยืงดักนอมเลื่อนเทวีอัดปะบะเทวีปฏิดับปะมวยเลียนเนี่ยตู้ย่ะเบอร์ยืงใหญ่ปีสุบใบแต่ตึกใดให้นึงไปจีชวนนึงคือติดเหมือนเต้นมาวีติดติดแต่เหมือนเต้นวะติดปันท้ายประเทศเกตู้จีงยืงเด็ดโดยประเทศสังกปูไอ้คือตู้จีงยืงปันท้ายประกาศดักนอมบอกคือริจมรานจีงยืง บ่าโดยสายโดยสาเกปฏิเกปิอัตมีนจนชิดโดยขณีนั่งกีกับติดขณีบ่ากีมันกีบกวนไปเจนขณีโดยสมาบุกสมามอดเนี่ยจังก็กีจังอัดจัดเนี่ยชนะก็กีชนะโดยเกิดตัวบ่าเอาไว้เดี๋ยวเรื่องบังกออีมีนปัญหาคือเมาปีอำเภอปกอุ้ยเมาปีตลาดกา bà hay đầm bay cà phê son thì phết kê mình đã chấp một lúc đã cục đời ai vô được thoa thì bà ôn tự nhiên bị sầu dương bàn trái nhá ở bàn ở bị sầu bọc mai dương đều tha tì na miền cà chỉ tròn thì nâng miền cà rồi bỏm ra nâng cứ trầm trâu ấy của thò mà đá cà na dương tự kịp sẵn cọt kì เปิลได้ยืนมีนำนัดยืนใจแต่เก็บเก็บบ้านเลยนะเก็บบ้านให้ขยมท่าเนื้อปฏิกรรมไปชี้มันคอปีฮอนแซงก่อนเลยน่ะแบ่งชาวเช้านะมันคอปีชาวเว้ยตามมือนะปูขยมมือเคยท่าเปิลได้ฮอนแซงเอารั่วเวียปีบ้านติดขนมกาดูแล้วระบอบกอดนะเวียบ้านดูบ้านยืนมันดังท่าเวียปลุกไอ้ปลุกฮอนแซงกอดเนื้อมีนอติปอล ตีมวยตีปีคือมนตรีนักกรองมาบาดกอดนั่นคือสลับกอดเชิญมาสลับกอดเชิญแต่ประมาณปัจจัยอัดปีกอดคือฉบับจีเมียนกาตันดาวอำนาจขณีย์อะไรอันนั้นเวียนมันคอกเบียร์เรื่องสามก๊อกนะกาปีชาวเช้าเนื้อคืออำนาจชาวเช้าเรื่องม้อมนะเปิดเลยเปิดได้ชาวเช้าสลับเต้าทะเลดอกโกนบอบ นั่งดูลมๆนึกนองจุ่มนอนโกนยังไงบ่าจึงปฏิกรรมชีวิตมันเข้าขณีย์ตีบางคนตามมือนะคือ
mình copy nó pel na đai hun sain គាត់ can tới chà thông đa thì គាត់ chà tới cứ គាត់ thưa ai lên cát hay ឥឡូវហ្នឹងគាត់ចេះតែស្រែកបានហើយដោយសារគាត់នៅមានអតិពលឆ្នាំអីហ្នឹងទៅគាត់លេបទៅធ្វើឲ្យការនិយាយគាត់ហ្នឹងនៅមានអតិពលប៉ុន្តែនៅពេលណាដែលគាត់ដេកនឹងកទេលអីឬគាត់ធ្វើអីលេងកើតហ្នឹងអាហ្នឹងជាបញ្ហាមួយដែរអាហ្នឹងឯងជាការបារម្ភណាជាការបារម្ភរបស់យើងទាំងអស់គ្នាព្រោះយើងមិនចង់ឲ្យមានសង្គ្រាមទេនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាណាគឺមិនដែលណាគេប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរមិនចង់ឲ្យមានសង្គ្រាមទេអញ្ចឹងហើយបានតែយើងខំប្រឹងតស៊ូដើម្បីឲ្យមានការបោះឆ្នោតហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងអាហ្នឹងឲ្យបងប្អូនខ្មែរគ្រប់មជ្ឈដ្ឋានឲ្យយល់បាទគឺសង្គ្រាមរវាងខ្មែរនិងខ្មែរវាមិនរីកចម្រើនអីទេប៉ុន្តែមិនមែនមានន័យថាប្រទេសកម្ពុជាយើងសុខចិត្តឲ្យគេជិះជាន់ឲ្យគេរំលោភយកដែនអធិបតេយ្យអីហ្នឹងអាហ្នឹងវាមិនត្រូវទេបាទអ្នកឯងមិនអាចមករំលោភយកទឹកដីយើងបានហើយយើងនៅសំសងំស្ងៀមឥឡូវយើងពិចារណាគាត់តាមចាប់គេរាល់ថ្ងៃហ្នឹងគាត់ធ្វើទុកបុកម្នេញគេរាល់ថ្ងៃហ្នឹងហើយគាត់ស្រែកថាដើម្បីការពារសន្តិភាពណាឥឡូវបងប្អូនទៅរករូបមន្តនេះណាណាដែលយើងទៅចាប់មនុស្សដាក់គុកដោយអយុត្តិធម៌នៅក្នុងប្រទេសមានអំពើពុករលួយហើយប្រទេសនឹងមានសន្តិភាពបងប្អូនទៅរកមើលវាអត់មានណាវាអត់មានទេអត់មានប្រទេសណាប្រើអំណាចផ្ដាច់ការឲ្យសន្តិភាពបានយូរអង្វែងវាអត់បងប្អូនណាអត់ទេបាទយូរនឹងឆាប់វាគង់តែដួលទេប៉ុន្តែគាត់ថាដួលតាមវិធីណាគឺយើងមិនដឹងទេណាអាហ្នឹងយើងចាំតែមើលទាំងអស់គ្នាទៅហើយរាល់ថ្ងៃហ្នឹងគឺពួកយើងនាំគ្នាប្រឹងខំប្រឹងធ្វើកិច្ចការហ្នឹងហើយបាទហើយយើងបានខ្ញុំឲ្យបងប្អូនយើងចាប់ដើមពង្រីកនៅដូចផ្កាអញ្ចឹងរីកតគ្នាទៅហើយយើងបដិវត្តផ្កាឈូកអីហ្នឹងគឺវារបៀបហ្នឹងឯងបាទគឺរបៀបហ្នឹងឯងរបៀបដែលគេធ្វើទុកបុកម្នេញជីកជាន់យើងទៅយើងចេះថាបង្កើតពីមនុស្សម្នាក់យើងធ្វើម៉េចក្នុងយើងម្នាក់យើងត្រូវទាញមនុស្សឲ្យបាន2 3 4 5នាក់អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងទៅវាចេះតែរីកហើយយើងចេះតែខ្សឹបតគ្នាឥឡូវហ្នឹងយើងទៅធ្វើអីនឹងរៀបចំធ្វើយ៉ាងម៉េចបាទដើម្បីទៅរំដោះប្រទេសជាតិយើងមន្ត្រីរាជការណាកងទ័ពវាទៅតែមានការសហការគ្នាហើយកងទ័ពវាកើតចេញមកពីប្រជារាស្ត្របាទមិនមែនកងទ័ពកើតចេញមកពីប្រអិនទេកងទ័ពកើតមកពីប្រជារាស្ត្របានន័យថាម៉េចម៉ែឪគាត់ជារាស្ត្រណាម៉ែឪមុននឹងគាត់កើតទៅជាកងទ័ពមុនដំបូងគាត់ជារាស្ត្រធម្មតាតាបាទឪពុកម្ដាយគាត់ជារាស្ត្រអញ្ចឹងពេលដែលគាត់មើលឃើញថាឪពុកម្ដាយរបស់គាត់រងគ្រោះពេលដែលប្រជាពលរដ្ឋរងគ្រោះហើយខ្លួនគាត់ហ្នឹងក៏រងគ្រោះដែរយើងឃើញណាក្នុងគាត់ហ្នឹងក៏ត្រូវបានគេមិនសូវជាយកចិត្តទុកដាក់ដែរណាគេប្រាក់ខែមិនសមរម្យអ្នកខ្លះទៅខំបំរើជាតិស្ទើរតែមួយជីវិតប៉ុន្តែយើងលទ្ធផលអ្នកដែលទៅគ្រប់គ្រងធ្វើធំហ្នឹងគឺភាគច្រើនកូនយួនភាគក្រើនគឺអ្នកដែលមានលុយហើយអ្នកមានលុយហ្នឹងភាគច្រើនគឺកូនយួនហ្នឹងឯងព្រោះកូនយួនគេមានបណ្ដាញគេមានរដ្ឋាភិបាលគេនៅពីក្រោយខ្នងនៃការឲ្យពួកហ្នឹងរុញឲ្យពួកហ្នឹងឡើងធំបាទអញ្ចឹងខ្ញុំអំពាវនាវដល់បងកងទ័ពបើសិនជាមានការបះបោងើបឡើងបងកងទ័ពសូមនៅការពារប្រជាពលរដ្ឋពេលដែលយើងបងប្អូនពេលដែលយើងចង់បះបោធម្មតាកងទ័ពគាត់មិនអាចមកប្រកាសភ្លាមភ្លាមដែលយើងមិនទាន់ទេកាលណាយើងអត់ទាន់ងើបបះបោទេគឺគាត់មិនអាចប្រកាសថាគាត់គ្រប់គ្រងប្រជាជនទេនៅពេលណាដែលពួកយើងងើបច្រើនគ្នាហើយអានឹងច្បាស់ពេលហ្នឹងគាត់អាចដាក់សម្ពាធប
và tên na còn chẳng đại bảo ổn phía chân cứ khơi chẳng về đầm bông cứ bạc crab miền ca bạc crab sân này nó một đầm bông cứ đừng ở miền ca bạc crab sân này vận tay cày pì pì chia bỏ rót ngựp căn để chờ lớn cứ con tuốt chập đầm đồ chật này dừng con tuốt mà thà đập mền nhá dừng bạch tao ơi con tuốt mà con trôi dừng đọc đập mền nhá thì na bỏ thà nông chầm nong con tuốt đập mền nhá nưng dừng miên tại con tuốt pì bảy mền nhá con trôi dừng có chập này rồi bọp nó có chập này dương kết mớ con tọp đọc mơn nhé hay bị chia bỏ rót rộp liền nhé hay từ con tọp na hay thò mà đá cả na dương miên ở vuốt á từ banh bị chia bỏ rót á cứ là bọp nó cần tận đùa lườn mà và pra ở vuốt từ banh bị chia bỏ rót cứ ngợp lườn này để đùa lườn này và chẳng khi mình nghĩ vậy bật crap nhưng bong phun khơi nhé khi pra ở tại Usman khi pra ở tại hay là bọp hồn sáng quạt thấy à quạt thấy quạt môn dựng đăng tha quát kiếp mình ao ngược nâng một tháp miền trở nạp buồn đọc nẻ ấy có quạt ở đây để bố thay lại mà đưa cháu ấn quạt mình tâu vào crap hay cả nạ đọc cháu ấn hay quạt tâu vào crap anh nó cổ thân nạ quạt cổ thân nạ lộ khôn xài nè chẳng ngọt bàn tế nơi nông trả ron nộp bên đi á khi ông mơ khơi thà và tê cam bà chia bà rõt khám ai căn tờ miền sầm nàng khi ông mơ tấu nhóm mơ khơi chân mong khi mơ khơi nhà vô bài rồi thằng ngày đi phải chia phải chia bỏ rót can đầu miên sầm nàng hơi khi chưa chạy than đầu miên cà phập đồ đừng chập chập đầu pin đi đầu pin hàng một lần bố chả rắn bị phốp lốc bị thồng chân na chả rắn bị phốp lốc bị thồng chân bị mốn na hôn sáng quật đào gì thà quật đào đào hu hả con nuốt của họ quật là ngư không quật tỷ khi ông thao hôn sáng là ngư không ai tỷ bố cà nắng quật cà mốn nâng cư xe tới cái chân kháng á khả năng hay hôn sáng quạt chưa chạy lưu chân mà rồi phía rồi quạt thả chân nâng ai chui hôm nay quạt bàn quạt lột bóng ôn trà hà mờ bờ sân chiên được quạt tốc cả nạp bạc xung cố chết quạt ẩm lý tế quạt ở cầm tích à phải chia thập tay nâng quạt thư được biếp tha quạt vô cô chú bò mò cực cồn hay quạt bó chân nào tu hộ bay chìa bó chân nào dạng mấy cái đó còn mình sẽ nhạc quạt này bảo sân quạt lê nhà là bay bị chia thập tay đứng á bóng nó dạng mấy con sẽ quạt này quạt nâu lùi bảo lâm hơi con đã chết áp toàn khó tô quạt lăng thì chúng ta quạt đau khó là ngơ bóng mà chúng mới quạt đau khó là ngơ mà rồi hôn mà đau pin đi ha hôn xa như vậy anh có lấy chưa đây nà kia cứ kia rất co hôn xa mà không ổn kia rất co mà bần đây còn là kia phơ mình kia bằng mình bằng hai anh tì hãy rõ ngay bóng ôn kích thà nâu không phải tìm mai dương ọt miên SEI ọt miên ở kinh bó American nó không phải tìm mai bóng ôn kích bữa thà cái American á bê đài tàu sầm lập rư có tàu cùng tích và tên nam mối American mà đeo tàu banh cùng tích và tên nâng ở tích thì phía chán cứ tàu sầm lập à mê được nòm đôi chờ bà tê ở rong á và tế ở răng dây bị chia bỏ rót ở răng nó vô không cần trông thà ôi cùng tích bộ Israel ôi cùng tích ấy bộ a cha và ma nó ở hiên thì pro American cả đó Israel cả đó tàu sầm lấp á cứ ở trong à mê được nom nó tàu buôn cả lại na cả đó cứ sầm lấp bàn hay sầm lấp tàu bàn là mê được nom nó cứ chọc đôi Israel rồi ngay nó cứ Israel tham mình chọc thế đường sừng kềm cứ ở chọc ở na kia thứ นะจอกหัดเลขาไก่ปรุงเปลียงดับใบชกบังคเนียอิสเอลทาออดอิสเอลทาเบอร์ชกบังคเนียคือปุ่นนึงมีเมียนออกกะนะปุ่นจังอิสเอลตัวกับติดปุ่นนึงจอบ่าจังโดยยังเมื่อเคยทาบาร์ซันที่อเมริกันจังออกมาทาจังสุดสำลับนะไม่ดักนอมกรมนากระดอยคือkinh sầm ngắt American nâng tớ sầm lập đòi ta mê đặc nòm nâng này plong hay dương kết mơ đó phết đạ tớ ở đây khó nè hay dương kết mơ bật tê bật bắn nàn đây phải chia bỏ rọt liên hay hai tay bạn đăng tha à mê đặc nòm bộ nâng tớ nâu buôn lãnh đại cả lãnh ná đồ bật tê Campuchia đôi khi nè mên kê mình đăng tê rương Campuchia nâng kì nâu khăn ông bạn đây kì đăng tớ ngó hay đôi lô hôn xe này vấn á
quật sai cái ít cái ớt ấy rồi ngay nhưng mà xem chi à mấy càng trong cầm tịch nhưng mà con rối rối vậy vấn đề vì ớt cái mình thơ đề bộ ấy pro cái mình vì mình men hôn sai vì mình men chỉ cô đau rồi bỏ cái tê cái chặt tóc chia sầm ram cầm tịch mình đưa môi cái toát tận đằng côn đay như vậy đua bạt à hơi cái toát tận tích nhưng cho bạt đây hôn sai nên thơ ấy chênh nè cái trong kiếp kiếp hôn sai nâng ôi liên đạt ôi đăng thà tùm vơ rồi bọc luôn ai vơ nâng trâu tay thật tuồn tùm vơ đại hôn sai vơ ba bị chia bỏ rót á hôn sai tờ côn hôn trâu tay thật tuồn nè trâu thật tuồn chẳng kì rất co mà đong tích nè kì rất co ta là liên đạt chẳng hai bàn chỉ khi mơ khơi bây là khi mơ khơi ta ồ ví dụ bài bọc kì cứ kì mình vơ chồng chàng thì nè hay bom ôn chỉ nam mới đó vì chuyện đại sủng khăn đại làm đại căng ở mới đó nè vô hôn sen quật chirul ba gặp bờ những khởi cá pi môn covid môn ở rum li cái nắp sủng crochet hơi á cứ quật nát mũi chân mình tiền cứ quật ô sập luôn quật sát ta để vô bài chân ta mũi sợi nào quật sầm bao mà bên đó nè แต่เรานี่เคยกอดเรียงจันให้หนึ่งฮอนไซน์เรียงช่างไงที่เรียนเป็นเต้นอย่างเคยนะปีมดเงี้ยเต้าจันเงี้ยเต้าจันบ่าโอ้จันสตบองโอนสลับโรหมวยขี้นี้ปันแต้มอริยะจังกร้อยบองโอนเคยอย่างอัดพวกกอดเต้าดอปีจันกอดรวยพวกกอดจะเปียบอมนอจันให้บองโอนเคยดาวฮอนไซน์จ่อตู่บองโอนพิจารณาเบอร์ระบบกอดเป็นนี่คือตัวจ่อยให้กอดตัวโรเพลงนั่งดำใบกอดตัวจอจ่าอยู่เพลงนั่งดำใบมาช่วยระบบกอดดำนาคาให้สู้ท่าเป้ได้กอดโรเพลงบ้านสู้ท่าบ้านลอยนั่งเตาระบบกอดเต้อย่างจะนั่นบ้านโจกับเฝ้ากอดติดตัวยังไงปวดจันกิกัดอยู่เฮ้ยจันมันเอาอ่ะพอเพลงนั่งบ้านเตาระบบฮอนแซนตีปวดฮอนแซนจะเปียจันจะนั่นบ่าจันขยมท่าเวียสนากรรมบ่อฮอนแซนหนึ่งเคลียร์มาดอฮอนแซนน้อยบ่อโอนแบบไพ่ตีนะบ่อโอนจำแต่เมื่อสับเพียบกาท่าโอ้ขังได้ทางเงือบนะให้จารณายืงสนาดึกน้อมกอดมันยัยปราตีนะกอดมันยัยปราตีขยมก่อนนะปะฮาวไปขยมก่อนนะปะฮาวนี่กี่ฮาวถ้าปีจามรามตีวิอัดการปิดจังทุยออยฮอนแซนกอดชื่อกบาลยี่อย่างนี้เต่าโพลนายเจนะเกทเฟอร์ให้cái cầm bông tài cho là na mà cari những cái cầm bông tài riệp trăm hơi rồi ngay đến cái trăm ở cả nó cái trăm ở cả trăm ở cả hơi than tu đàm rích ban bạc ca hơi bom ôn cha ma từng ở khnhi đâu hơi cầm toàn sầm lạp luôn nó hơi mà ngay đến khởi miền ca sầm lạp luôn thì đây em khởi nhờ miền ca sầm lạp luôn này xa chụp bẹ bom nón cái chả bom ôn cho bác cho thơ chẳng thơ ấy nè ở chụp bẹ tao bờ dương ở miền ấy xong anh thơ vậy chứ นะรับโอโยไอรสันเต่ายังก็มันจะคว้าเฉินเนี่ยยังทิพทางชีวิตยังคือจับดาวมเปลได้รีบจำปฏิอันนั้นจำยังกึศาจิตไว้เต่าอารบบอจังไรซาบุญนั่งยังทิพชาวเต่าทางเวียทั้งใบเบอร์เวียขึ้นน้องอารบบจีจวนอารบบปกอัลลุยอารบบมันจังยังโอ้ชิมตัวมือโกนติสันเลยตามมองใจเงี้ยเด็กอาอุนบ่าเฮยไล่ลานทำเอาพิศลาบุ๊ก
côn mau visa là chăng sập hiệp ca nơi bờ tây cam bờ chiên đi vì nghe sưu chiêng sập hiệp ca ca pi môn rồng liên cái nạp bạn trong câu chuyện tiền bao ôn trăm mơ bao mình chưa khi ông vợ ăn ruồi tê hôm sáng còn tuần na cọ ruồi đài rồi ngày nay cứ rồi bỏ quất tàu ban rôm pot đòi tuần là cầm cứ rồi bỏ quất đi rôm đòi pot tuần là cầm chỉ quất cực khơn anh ấy người ta anh ấy thương bách cầm bỏ hôn sáng vừa anh ấy nhẹ sang tư nè còn nè sang còn nè tua tàu còn cả khơi tam bớt còn cả khơi tệ bờ sân gì khi nhom cất á bờ sân gì hôn sen còn ôi sừng cua chiết bắt chéo bẹp lề lem có còn cột cột thật than cả đây hơi chấm nuôi ai cứ miên mò bật tay cam chi chi hô hái hay còn ăn chộp chung mua hạt cọ tiệt bờ sân gì còn cầm cả khơi chỉ môi nâng chân á hà mày cắn cho chặt á mày cắn cho chặt á mày đừng nom na cả khơi cứ mày cắn rối như thế chua hả mong nó hơi ở tức phần này cơ hội cứ mình nghĩ thế ảm đấy cán kinh giấy tam vì sao cả tốt kia ở đây như thế bắn ra cái ọt tham khoát đi đôi xe nụ chẳng xe nụ rung xe nụ kia rung xe nụ ở thật tức bị xa lạp bị rùa ta đi khởi cái ham hay cái mình chạy hình dây tràn thì cái thà cầm ôi vua vuôn mà buôn nơi lơ tức đây cầm với chìa cầm ôi ạ này nhạt ôi bạn thấy sẽ nó còn cả hơn còn phải hơn đôi thôn san rò ngay chẳng kênh giấy ô giấy rò chẳng nằm kênh giấy xong ôi đọc lên xong ôi bao giờ đấy phiếp nó kênh giấy rò chẳng nằm bạn thấy cả hơn làm đấy cắn đôi giấy chứ cả rôn tục và đói tức á rôn nháy to là thật lẹ bà lai nó cầm chỗ hãy công tha mà đi căng tục bỏ ở ngược là với những ọt thế rồi to là bạc chương đôi bằng khả đẹp chân mà bằng khả đẹp nè riêng trong thuở nó cao bà tê tao bóng ôn mến thơ nó không bà tê hả ná tích cho lắm thả bằng khả đẹp nó mình miên ra cho nó dùm bọn riêng nó kháng cao bà tê hả nè mê đất nó cầm bùn cầm bùn nó kháng cao tầng ơ để nè riêng trong thuở ơi bóng thuở ơi miên ca bạc bò đồng bây bà chăng cho môi nâng ở bọc nâng á cư nè kháng cao bà tê nha kháng khổng riêng mình ban đôi tài khí nâng nè vấn đề kể chết thuê kể cả lâu chứ bông ở sắc xa và bốn những bông ở sắc xa ông pi bằng lại đây nâng dương ban ở tầm nhẹ tầm nông riêng sốt ông bây thưa mạch ở thưa tam ở vậy để cái thưa ban chục chế nè lâu dương thì sắp bành vòn dương ở bông tài riêng sốt nâng ở rõ thay những ảnh và xong bây tài rõ thay đi khi nhóm giấy tham trắng với khắc nhóm sau bạn đi bàn buồn mà đây bà cứ phải chung trao ơn đá và cứ mong buồn mong bây giờ nó cứ nhẹ đồng bây thua cái ca nâng nó bàn tay dương thua cái ca nâng việc đôi sống ngặt những thua ca đòi riêng trong bàn tay còn là dừng dây nít nhầm dây bịa chạm ram thì và cái khác cái kìm chưa dừng ôi thì chưa khá mình chưa khá chứng tâu của bác đồng bây dừng ôi bóng ôn dừng khá ở còn ôi còn đăng nó ôi còn đăng tha cho là na dương cứ thua ro là ngày nâng hay bằng khả đây nâng đôi tờ tờ cô hôn nâng việc khăn chiên tờ cô hôn phong bà rộp bọp đại ca kì mình đang kết tha rộp bọp kì nâng đua rồi lông hơi co kì mình đang kết tha bởi chiếc bọt kì nâng sọp kì vào phần nạ thì việc đôi tờ khả nha nâng bọp ôn nà rộp bọp đại ca mùi nà đôi mùi nà đây nà hơi nô khả nông bật tê nâng cứ tăng tay nà phần tay ở vây đây thôi ôi bằng khả đây đua cứ riêng trong nó mà riêng trong lâu nè nè để tranh mục thua cái ca nó cứ nổi năng còn là thơ ta mình đang tam sai rồi dạ tam mấy anh đang khi mình đang đấy khi mình men nè chúng điên khang nó nghe bọn này còn là bằng thao ra bom ôn tha bom ôn cùng tổ chọn co sầm lạp khuôn chìm xe bom bom còn tua bây vẫn đang triêm lệ khả nạn nơi ta xiêm thơ ta cô thơ ta phong tao kê tha ư tam kê tử nè hay cái thao mình nghĩ đua là mình nghĩ đua thế thôi dân trả thành nhập vật thay tao rung tu và đau tao gọi cái thao mình nghĩ gì mình nghĩ mê nó là bọt hôn sen mình nghĩ đua lên dân trả tam tử nè rùa cái lại thì sạ khá dương trâu tay sắc xa liên xô bị kê đài của dương tàu thơ thơ mách tầm bây ở vị trục chế dương trâu ca sắc xa ở lòng ất nó ở lòng ất thà dương tàu đào lâu na dương tàu thơ mách hơi dương xua thà pê để hôn sen chắp á chắp chôn phía luôn tạo đạc cục nâng
nơi không phải tây cam mà chia vì vì miền phao chấm nánh nhưng phao là cọt rồi khi nó mềm ra che tại chập tôi vì chấm nánh từng ở đây chập cứ đầm bay bằng bạ smart ở đây anh đang cô bẩm non là bao hồn sẹn chập đầm bay bằng bạ smart ở đây vấn tay pe lại chập chân phía luôn bị sụp thai tôi nữa hồn sẹn có rong sầm piết mình tịch đài vì on ra chuyện nè hãy bong bóng lắng đã toàn là cam đã tư ai hôn xe nơi tờ tàu mộc ngả nước về xa bóp ôn nữa ca vô khơi bóp ôn chân bàn tay toàn là cam đi ngọp hơi và tê na dùng bay tàu cổ rê kháng chương nó cho toàn là cam kẹng nhanh vò cái công ôi đặt toàn là cam đi mến thò mà đá nên bóp ôn hát toàn là cam đôi đôi giờ Putin ở lúc Putin á thế nhé cho toàn là cam kia và cọ trong sầm bát Putin đâu thằng cao Putin mình tính tiếp cái một bao nhiêu ở Ukraine mình thua mà đa thế có một giây thao ô toàn là cam nó mình AT hôn xe AT mình AT ta bịa tha này ta crom hôn xe vô khơi này bắt đầu bê là cái đạo mò nhò chương ta tạch thay trong đạch cho ngọt mình rừng thoa mà đá đấy có đạo lưu dòng phạt đạo ấy hình buồn hiêng ấy vẫn sợ đạp buồn nó sợ spay á lâu bóng ôn mơ hình buồn hiêng à hình một hiếng là ca kê một toàn đã ngô vì dịch bị uột cái anh ca ngô đôi giác ăn không có ôm nhưng dưới bị sợ tờ quay à mấy căng ở lâu miên thức yên cõi nà yên cõi nà hay sao chết kê xâm lạp cho mình từng đằng rừng phong cầm chỗ nó xa màn là kê ở lâu dương kêu đâu con ông cái rẻ hôn xe cái đó xa màn ọt miên SEI à mấy căng nó không nâng nó kì thư ca xâm ngặt nà à mấy căng khi nhóm dây tam trong đó phụ nâng thư ca xả hào nà nà dương dương mơm đắng thế nó bộ nâng thức ca giả hào nè bộ American đi cứ thực dừng cực bị trà nà mới tâm đôi nhạc tộc bánh trăm bánh ấy nâng khởi nhé kì chập bàn phim phim bị chạy đang là tạo sinh nhân tranh màu bình nà ô mình nghi chơi bóng ồn ơi bộ nâng thức ca giả hào à hãy thức ca ngạc đôi tờ hiên nâu bởi tích Canada nâu ạ ấy và nâng dương khuyên khơi bởi lý tờ hiên nà mặt đau chơi chua chơi căn gặp lương ấy bị quen cho vắng vấn tay bóng ôn cầm phê là miên bánh hà ná ô khuyên pháp khuyên tê bạc thực bạc đầy khuyên tê dây pi à còn đó miên bánh hà ấy môi nó không xả la rồi còn miên miên chân để kê song say thà mò nâu nâu xả hà vay sku lấy nâu kiên kiên là bóng nữa á bóng ôn mần toàn ban và man thì tì thì bà cứ bạn đang sắp sai à tam vào con internet hay nâng bẩn li mau quật miền này bom ôn chết chân mình oi như thế bật cái lại chụp ô bà bom ôn ca thôi ca cái cứ sầm ngặt hay lươn na bà hay bờ cái trong chập ấy mùi á nó thả nó Canada cái chập mùi tất mai dương để Rossi gì mùi hôn sai nữa nè cái chập bàn là nó ngặt chân bật cái miền tây muốn đừng chắp đừng cứ sớp là ớt là ớt nào ồn hay chắp bao nhiêu khó thì đôi màn ngay muốn nhỉ rương đài ẩn đìa và chun mà nụ hợp chẳng chẳng nắm ấy bàn tay rương nó bị tu khăn nâu và màn khai nhỉ ẩn đìa và chun mà nụ mò sầm lập chân chiết ở phía tích đài nơi to su nâu ẩn đìa chẳng á đôi dương chẳng á đôi cảm chìa cao mây chân ná màu thua cho là to su nâu ẩm rích tiêm tia ấy những dún về bị chun ở u tơ hó đấy nè đĩa về bị chun mà sập lạp nó đo Canada nè mà sập lạp nẹt nưng bom ôn là lâu nữa Canada đây nhà tu Canada và man nẹt nưng tẩu lọc tàu vận tê Canada ấp tàu vận tê đĩa vinh hơi bẩm miên đĩa ô miền thọ mà đà để bom ôn chẳng hoàn than nẹt to su sẽ lấy kiếp á cứ miên làm lấy à nó to su đòi xoan tị vị thi những cửa vận tê ná cái cửa tu có đôi giạt phải rôm chứ nhưng mà bà bờ nhạc đẹp thần nia bẹp đây và quân ở mà thập đây tổ ca và quân màu màu nâu Canada đi hả cứ máu thơ ca màu nó cứ bờ đây mình châm thế bờ đây tổ châm bờ mình châm thế bờ quân tổ thơ ca ở miền màu đi xua màu nâu xua bàn thế tổ thơ ca tổ thứ nghiệp bàn tay chuẩn bị luôn á copy bị bộ quạt bà copy bộ quạt bộ quạt máu tàu đây nè thần nia chứ đây nè thần nia thập rong hay tàu rô ca ở bộ phận đang chơi bộ phận đang ăn miếng cá thì thôi đây đứng tàu định chậm là hồn vận tải sầm rạp nhóm sầm rạp chuyên phiêu luôn mình thà tập nhóm này chuyên phiêu luôn đừng bờ bộ quạt mình thơ cá cứ quạt ai nơi miền bạc hay rót kia tầm nục rong là hồn
đo tại dương rừng đầy rừng chương rừng có dạng tiếp dạng tích nó có đọc cho nằm này bảo vốn dạng tích có đọc cho nằm này để đỡ to tại dương rừng đầy rừng chương hơi bạn bởi dương máu dương chân thưa ca các bạn này kì mình tham khóa tình bởi dương máu dương chân thưa ca thì dương miên sử mặt thiếp thưa ca thôi bánh tay bởi dương mình thưa dương dương ọt chế ông lê dương ấy chẳng cứ rốt kê ô bật thom khrop tầng ọc và tăng côn chào ở lâu côn xung bây giờ côn khi nhóm á đại cơ đô Canada nè có rốt kê miên cần chọc thả vi ca đồng bây côn dương riêng chọc high school á và chọc high school những rốt kê miên pra xong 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 rạp kê triêm mong kê đăng thả dương tha dương tụ bây giờ dương cro cái đó dương tha tổng mục tiết dương mình miên lôi ở côn riêng cái đó có kỳ đoạn kỳ kỳ riệp trăm hơi xa rồi nè kỳ riệp trăm hơi xa rồi hay có thao ô bật tí ở nơi ảm rịch nâu ấy kỳ mình và can bùi xa ở thế kỳ chợ bạp kỳ mình và can bùi xa mên nè chợ bạp kỳ mình ao dương thì dây po xong bol mau so ấy kỳ mình ao dây mên bánh tay à bạch đôn phi trả rắc thơ mà chết bó kỳ cứ ghi kỳ giả lanh chuẩn chiết kỳ chiêng hơi nè kỳ cà phê chuẩn chiết kỳ chiêng hơi anh đang dùng tàu tàu scroll chẳng hạn đôi chia và tên na cả đôi để dùng mới khơi ra vì để nơi Amrik để small trong chỉ mới Amrik căng á cứ Amrik căng tụ bay không đồng lại na cả đôi Amrik căng tụ cà phê dùng mới mới đôi NATO ấy xua và tên na hiện tại small trước NATO ở hiện tại nè đôi chập con cả đôi ở lâu ní đôi và tên có tài văn ở trong ôi ưu thì họ bóng ôn có tài văn có tài văn nè khăn ông đồng lây na cả đôi bờ sân chỉ chân hiên vay tài văn nè chân xa mà nâng tích đôi kia công chô cho hiên tì bạn là sai bạn là cầm riêng mô dây vì một ngày hóa chmèl là thơ thua một giốt tụ tức tụ đầy bàn tay xua thả chân hiên vay tài văn nó ớt tì khăn ông đầm lây na cả đòi bọc ôn mến đôi chân đi chân giấy bì ô chứ mùi khám ai dương nâng sao ta mất đại thép bê đại khám ai miên bánh hàm đại khuyên chân mà chùi ấy bà cách nhồi ấy phòng ọt chân ngâm tha mân thoa mà đà tế hay bà màn ngày ní khuyên Amerikan chùn tọp hay nâu khăn ông tức nâu khăn ông tức cặp ba là Amerikan con tọa Amerikan nâu cực tư ti đừng ọ bờ sân chỉ chân hiện vay tài văn phím á chân đừng chọc chúng ta chọc ăn miên tê không biết to đây rồi tê hai mươi càng vay á trăm mưa bây giờ mấy càng vay thì bối cứ cả lấy khen ở bột nè khen ở bột à mấy càng đặt cầm tích cho khen ở bột cả lấy phải lật ở bột cả lấy bring cả lấy ấy cả lấy này sầm khăn đó cứ bờ man này tí đặt tích ở lâu này cầm chỗ nè chương ở bàn tê cầm che thở hiên chẳng hạn khi ta dương vì sầm nang đại hơi nó vì sầm nang đại American vô chơi tục đã nó đại tu ban American ban bị chạy dạng cho bà hơi nó bóp ôn là môn thầy vô lời nó tu American ban bị chạy thật American cứ nư nư khang bị chia bỏ rốt nó American nư cổ rốt tam mật tệ nó bỏ bị chia bỏ rốt chân mật tệ bị chia bỏ rốt rồi thằng ấy cứ quan trọng ban bị chia thật vật tài nó bây giờ chắc bạn là phụ dương nó khá là một tế không bằng to su đó làm bây phơ bát tạc căm tiêm ti ở miền phải chia tập vào tay nó một tế cam chia nâng đó làm bây bằng hai anh tự ổn ra chia tha không ai dương cầm phung tài sợi khuyên phải chia tập vào tay anh cho cái thảy mà cho không vật tế ập thơ bát tạc căm anh ấy chắc đau vì phía bà này cái kết ạ hãy đây nó cao vật tế phơ bát tạc căm bạc tự bạc đấy hay nó không vật tế ập thơ bát tạc căm kê mình men miên này thà kê tổng viên đồng lai thà ô nó không bật tế nóng đòi thà sở lãnh hôn xe tì kê viên đồng lai thà nó không bật tế Campuchia ọt miên xe rầy phiệp dễ khởi chết kê thà bật tế Campuchia nóng bật đạch ca hãy tu lịch rồi bài ca bì ong ca xem xếng cư bật tế đạch ca chuyên kê nâu bật tế Campuchia nóng cư bật đạch ca chuyên kê chẳng mình thòm đá thì chẳng mình bật tế Campuchia dương xâm nàng hơi đầy American dù chân tục đạn luôn nó phải tên tụi môi tế bờ dương giấy cân phí vật tế nâng việc miên ấy tù là sao kê ôi kê chạp vào mùi dương tế bánh tay xôm thật sao bóng phô dương nhạc sài hà chiết nâu kháng cao cả đôi kháng không cả đôi để không phân prai mến tên để thua ôi on rạ chiết nâng kê chạp vào rõm khăn chừng kì xôm bây giờ ông ca sạp chi chiết ra bà bố nè ca bị xôm nâu bà tế thay á
គេដាក់ចំណាត់ថ្នាក់ប្រទេសកម្ពុជាលេខ 1 លេខរៀងទី 1 តែយើងសួរថាតើមូលហេតុអីវាមានមូលហេតុវាមិនមែនវាមិនអត់មូលហេតុទេវាមានមូលហេតុវាវាមិនសុកសុកគេដាក់យើងជាប្រទេសដែលហានិភ័យលេខ 1 ទេវាទាល់តែមានការតស៊ូរបស់យើងដែរវាមានការចូលរួមរបស់យើងដែរជំរុញទាមទារណាប្រទេសភូមាភិយើងនិយាយច្រើនឆ្នាំគាត់រស់នៅឯកោគាត់មិនសូវជា ស្វាត់ស្វាញប្រមាណទេយើងមើលប្រទេសលាវក៏ដូចគ្នាដែរប្រទេសលាវយួនយោចង់អស់ទៅហើយយួនគ្រប់គ្រងសឹងតែ100%ទេតែសួរថាតើអន្តរជាតិគេខ្វាយខ្វល់ជាមួយប្រទេសលាវឯអត់ណាប៉ុន្តែហេតុអីបានខ្មែរយើងគេខ្វាយខ្វល់ជាងគេចាប់អារម្មណ៍ជាងអានឹងចម្លើយគឺបងប្អូនជួយឆ្លើយទៅវិញមូលហេតុអីណាឈឹង បងប្អូនខ្ញុំថាបងប្អូនត្រៀមតលក្ខណៈទៅហើយប្រទេសកម្បុជាបើផ្លាស់ប្ដូរពេលនេះគឺចប់ហើយអត់មានកុំមុនីសអីជ្រៀតជ្រែកទៀតទេផ្លាស់ប្ដូរលើកនេះគឺប្រទេសកម្ពុជានឹងក្លាយទៅជាប្រទេសសង្គមពូទី 2ដែរមានការអភិវឌ្ឍរីកចម្រើនជាងគេនៅក្នុងតំបន់អាស៊ីអាគ្នេយ៍នេះ ហើយជាប្រទេសដែលគោរពប្រជាធិបតេយ្យជាងគេបងប្អូនចាំកត់សម្គាល់មើលហើយចាំចំណាំមើលហើយបើមិនជឿបងប្អូនកត់សម្ដីយ៉ាងព្រមចាំមើលប្រទេសកម្ពុជានឹងខ្លាយទៅជាប្រទេសប្រជាធិបតេយ្យឈានមុខគេនៅក្នុងតំបន់អាស៊ីអាគ្នេយ៍ហ្នឹងឆ្នោតពួកនេះបាទព្រោះប្រទេសកម្ពុជាយើង វានៅក្នុងចំណុចពិសេសជាងគេនៅក្នុងតំបន់ហ្នឹងហើយយើងមើលចំលោះភូមិសាស្ត្រនយោបាយលើកណាក៏ដោយគឺមានពាក់ព័ន្ធនឹងប្រទេសកម្ពុជាជានិច្ចប្រទេសកម្ពុជាធ្លាក់ចូលនៅក្នុងអាចំលោះនយោបាយភូមិសាស្ត្រនយោបាយរហូតមិនដែលនេះទេសូម្បីតែថៃកាលពីយើងមើលកាលពីមហាអំណាចទៅគ្រប់គ្រងប្រទេសហ្នឹង ខ្មែរយើងបារាំងថៃគេຕົកក្នុងតំបន់សអញ្ចឹងឃើញរួចខ្លួនរហូតថៃអត់ទេបាទប្រទេសផ្សេងៗគេយកខាងអង់គ្លេសនោះគេយកទៅជាខាងនោះទៅដូចជាភូមិគេអានោះដូចអង់គ្លេសដែរអង់គ្លេសគ្រប់គ្រងដែរកាលហ្នឹងណាដូចជាប្រទេសអីផ្សេងៗហ្នឹងគឺភាគច្រើនអង់គ្លេសមកខាងនេះបារាំងគេចែកគ្នាអញ្ចឹងមូលហេតុអីអាយ៉ាកន្លងឆែតបងប្អូន បងប្អូនគិតមើលតើមូលហេតុអីបានគេត្រូវតែទាញប្រទេសកម្ពុជាឲ្យคลายទៅជាប្រទេសសេរីឥឡូវយើងគិតមើលប្រទេសវៀតណាមកុម្មុយនីសណាប្រទេសថៃថា 50-50 ប្រទេសភូមាក៏ផ្ដាច់ការអញ្ចឹងបើសិនជាកម្ពុជាคลายទៅជាប្រទេសផ្ដាច់ការ អញ្ចឹងចប់ហើយនៅក្នុងតំបន់អាស៊ីនឹងចប់អញ្ចឹងมันអាចទេគេទៅទៀមទីឲ្យប្រទេសកម្ពុជាយ៉ាងទៅតែប្រទេសសេរីព្រោះអីព្រោះខណ្ឌចែកកុំឲ្យប្រទេសកុម្មុយនីសរបស់វៀតណាមរីកមកណារីកមកកាលណាប្រទេសកម្ពុជាយើងប្រទេសសេរីអញ្ចឹងប្រទេសកុម្មុយនីសមិនអាចរីកចូលមកបានទេប៉ុន្តែឧទាហរណ៍ថាបើសិនជាកម្ពុជាយើងកុម្មុយនីស អញ្ចឹងអាកុម្មុយនីសវៀតណាមចូលមកកម្ពុជាកុម្មុយនីសដែរអញ្ចឹងថៃកុម្មុយនីសដែរវៀតណាមប្រទេសភូមាកុម្មុយនីសប្រទេសឡាវកុម្មុយនីសចប់បាត់ហើយបាទអញ្ចឹងចប់ហើយក្នុងអាស៊ាននឹងចឹងអត់ទេហើយមូលហេតុអីបានជាគេអាចទាញប្រទេសកម្ពុជាមិនឲ្យទៅកុម្មុយនីសបានដោយសារអីដោយសារយើងមានកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសអានឹងហើយជាលេសរបស់គេដែលអាចទប់ប្រទេសកម្ពុជាមិនឲ្យคลายទៅជាប្រទេសកុម្មុយនីសបាន ប្រទេសភូមាអាចទៅបានទេអត់គេមិនអាចទៅអន្តរាគមន៍ប្រទេសភូមាបានទេព្រោះប្រទេសភូមា
vì mình miên à ao cỏ được cái hao tha cái prom priêng đang để tầm rơ ỏi chẳng hơi rồi ngay nưng kỳ trăm ta ọc ca nó kỳ trăm ọc ca thả bởi dương miên ta cho là nang ngớp ta bẩn tích cứ mi kê miên lầy chôn màu à American vậy đại khát tàu ca pi ạt thắp bàn tay rồi bỏ bàn tay cam chi vậy khơi dương tàu sẽ đáp xa tụt rồi bỏ kì dương công tàu sẽ đáp à sầm đây cho mà xiết đây thì dây mau vào bách và phơi ớt và dọn dương tàu sẽ đáp tụt kình dây mau ta kình dây đọc lưỡi ấy bóng ồn hơi thì xa ca tụt kì ẩn dây vên chẳng hay thì khi ớt tàu riêng rộp ấy vên chẳng hay đôi dạng thì rung dây vên ớt và dọn chẳng thế kình dây tàu bí bây mặt tốc bóng ồn vô lại cái bà bà ra cái bàn bà chế ai kê nâng ca phía nâu à thắp bà tay rồi bỏ bà tay Campuchia chẳng miền này thà mách miền này thà thay anh cái đó cũng chong tục đạch cá hơi mau chong mình rốt bà tay Campuchia Việt Nam cái đó cũng chong mà một liên biến bà tay Campuchia bố bà tay Campuchia miền kịch bông biến thì còn bà đi ha tại rồng lốp American miền sật nông ca chẳng bờ sân chỉ chân hiên mà đã con tuộc nó phải tê cam chứ cứ làm đấy càng vay môn kê mà nhưng tình yêu mà làm đấy càng vay môn kê vay đồng bay đồng đó và tê cam phải chia tranh pi ở chân của làm đấy càng thái và tê cam phải chia à thập tay và tê cam chia cứ ruột thò mà nói kịch prom riêng thì con và đấy cứ mình ai và tê na vô mà đã con tuộc bà này chắc làm đấy càng vay phong vay phong anh nó không lẽ khả năng chắc hai bạn chịu hôn sáng thấy à chẳng nói nâng chúng mình đang thấy bán chia hôn sáng bán mình phá chân mình ao cho lục lùi và tay cam chia khẳng như thế đó tao chắp duôn mình vô cho vai chá sạp đạ mơ đạ con tốt nâu riêng liêm mơ American vay hói American tao cực krong vào đòi cực krong nâu riêng hói và ca tha đồng bay cà pia sở vật tập hiệp Campuchia, bây giờ sở vật ở Campuchia ai cho chương nâng nội khuôn ai hãy tớp American đỏ còn tổ vậy thế cực tăng ơ cứ bà nhà hát vì tao nâu lượng chân anh bàn tay vì chiên ở toàn đo nâng ná tí môi cứ Campuchia bỏ miên phải chia bỏ rõ ngược ta mà mơn tí mơn nhé có American miền lấy không cá mó cá bia phải chia bỏ rõ này tí bi bà miên con tuộc na chà liên piên bà tê Campuchia có American miên sức không cá đầm bây vô cầm lăng tuộc mà đặt nơi bà tê Campuchia đây đầm bây cầm oi miên ca ở rít rồi bỏ chân nhá chẳng bà tê Chập Phấn có miên con tuộc ở American bà sân chìa ách bà tê Campuchia có miên con tuộc American nơi bà tê Campuchia à nó bà sân miên 2k ấy mũi là nâng dạy bà rông phê để miên 2k ấy mũi nó chẳng nâu nâu ở bật tế Philippines có miên con thuộc American cho chương chẳng chân mà đang đồ plâu nà này bà chân rõ ngay hay chân đăng tha bỏ tàu plâu nâng cứ chân cho bà chị chọc à chẳng hãy bàn chị chân mình hiên vay tài văn nâu kiên khuôn nà bỏ chân ai vay bán nó chân vay hói vay môn vay môn bật tế Rusi đầu tiên nè bố hạ rương à rương có tay văn nè chỉ rương xa lập rô rồi bỏ chân chịu bày đôn rồi bỏ chân nè đây chân trong ban trong vô cái tay văn nè bố tay văn mình mến trâm tay rương đen có phần hình tê à tức đây phần hình tê vì mình mến chỉ rương tức đây phần hình tê bỏ ôn tức đây chân và phần nàn này ở rừng ấy một khoai khoa lấy rương bờ sân chia vườn men chịu bẻ đôn rồi bỏ chân á chân mình tổ chọn ban à có tay văn nôm tại bằng co ở miền hà thì phải đo chân tí bàn tay vì chịu bẻ đôn bỏ con vô lọt chịu bẻ đôn nè chịu bẻ đôn bỏ chân ai khăn bán bờ sân chỉ chân vô tay văn bán á cứ chân khăn à bờ cho cha bán á bọc ôn chân cho cha ôi tài văn chôn mùi chân bán á cứ chân cho cha bán hơi bờ chân cho cha trong cho cha na tôi bây không đồng lấy na cả đôi của chân trong ôi tài văn nâng mò nọp luôn đây bàn tay cho cha vì ở chân
đòi ra tài văn tha trong và cả tài văn trong ban ấy cái riết chia bật tay mũi để miên ạt tháp bật tay tới khuôn ấy ở đâu cầu mà nọp chân hì chẳng hay ban chia chân thư anh cao thấy trong ấy thư anh còn bao sấy con mẹ ăn ăn đâu nông kiên kia khuôn ấy thư anh mình tranh phong thư anh còn bao ấy nè chân hôn sen ấy mưa khâu hỏi chân thẹn nó rộ tàu giạt rộ tha hôn sen ấy thẹn nó rộ tàu với thầu ơi nè công tha sấy vô pre nhưng sừng khâm ban tàu lơ đại luôn ấy nó tàu vào ruồi tê chân hay chợ rò ngay nó chân chân à riêng chay bị chân với nhá nhá bị món ố dây bị chân tàu môi chân ố chân sấy ra bể đồ chân ở lâu miên nị miên nị nè ở lâu rớt môi duôn là nọp duôn tịnh tàu đào pe là nọp duôn tàu vì xe tài cách thì thẹn cho chân khơi nhé nọp duôn tư chân on chất xây lời lịch bán khởi nhá kèng nhà nhà xây kế à preci ấp lôi nữa ô bảo ôn mình được hôn sai đi mình được uột nè bảo sân chỉ hôn sai miền lôi á bảo ôn ơi nó pin đi mình được chỉ uột và phần nào thì phần tay đó pin bị chọc chọc bên chân như na ô tàu côn kia mà bỏ dài đó ô đời xa khai vào xa ta chết ở viên món à là ớt lôi tha thơ chậm bạch thơ nè bỏ bỏ sai rồi xa khe và xa im bàn thơ không bao giây cái thơ nó lơ tự cọ không cái cái và lại cái thơ flow nó lơ tự cọ rồi ngay chim chọt thọt ngay muốn lúc anh ấy na rất là anh na khai kliêng thơm cao thì chết à miền nó món à bao cái đời xa ấy đời xa chân mình oi lôi vô mà chích nè chân tha mà trong oi chân chích chân tổ ca nè một riêng nó đặt con tuột nè chân bờ chân ôi chân chít chân tàu té tiêm tia ấy xình xình nè chân bị thơ ập chanh thơ ập chanh ngọp hơi bọn ôn ơi những đấng ơi hôn sen đừng hôn mà này đi cứ mà cầm bùn út đây nè trong bàn thơ bờ sân chia một nước trong chia cho ngọp đừng ngọp hơi bờ sân chia đi mấy nó ngố thơ bạch tật bạch đây thọt phò mò út nè cao út nè cào đây thì dây thao ọt lôi nữa nghe phần tay vì ọt tàu ọt ruồi nè vì tàu ọt ruồi chẳng hai bàn rút tàu cho cha mồi thay đồng bay thơ mất ở bàn à chích pre à chích vô pre nâng đồng bay bàn lôi khai vô mà thơ nữa nè bay rồi bòn liên chở đấy hay pre chích thơ ọt tàu mà bòn pờ rồi liên nâng nè chẳng đừng ai tàu chích pre phần tay xua tha tàu vô pre nâng bàn ấy ọt bàn tê kẹn nhanh bờ chân mình mò vô tê cứ pre nâng vô ọt chanh tê nè anh ấy priếp ban đôi trẻ bằng vốn trên bụi cho họ bê ọt lối từ chưa tốp kì ọt lối từ chưa xa chưa mà hộp chưa ấy đó bê sắp tè miên lối ngày khói đào viên tốp kế cả tên nhà tốp gì anh đang hôn sen chân này chân ọt mình cả bay thì nè chân cái mình là ngôn hôn sen trong thư ấy ấy ban tam chết đi hôn sen còn pra là bệnh nặng còn ăn ơi chân nè thì vô pre nhân tê cả na chân vô pre nắng cho ba chỉ chân cạch lôi đây chụp bẹ chân này bộ chân trâu cà lôi á lâu nướng chân trâu cà lôi đồng bay tàu đa xe từ cái chân của chân sẽ cho đây hay chân á rồi ngay nó cứ miên tai bật tê chụp bẹ lôi tê à bật tê đây đây chụp bẹ lôi từng ót nó bị ót miên lôi song chân dân khơi nhà bà tê na khá nó cạch chân cạch vô à thè vô ấy nó bố ấy bố bị ăn bị lôi xong chân miền là chân cạch vô chân hai rừng pre như đôi chân nè bà bôn nè công sở bài ấy khiêm ta công dân à sở bài ấy nè cho cha rừng pre nhưng bạch toàn cho cha tê bị ăn chanh tê nè cho cha thì vô pre môn rừng prom này nó bị ăn chanh thì khiêm ta ăn chanh thì nấu xinh nhanh rồi này nè bà chưa bà rọt thay gọp tu bà rọt khám ai gọp tu bà nhà hà chân gọc tỏa đầy chân gọc tỏa đầy bố đây là cái thà trông mà đi anh trả lời mẹ lên chạy lôi anh nó là bê ban bình ban lối ọt dù ôi anh nhận thứ hay tự ôi đẹp xin thứ nó chân chân mấy prom ọt prom tê nó bờ thà trông ôi vô bình những to là chân cầm hôn chân màu vì vô vô bình nó ngàn bản tư rồi luôn nó chân tụi bây chân mà vô còn vì mình rồi luôn và mang đấy vì mình rồi luôn đi chẳng hay anh đang được cho mùi thò chẳng p là ọt lối tao chưa tộp kê đó p điên lối kịch bị tộp kê tao tới nhà tộp xình nhá chẳng chân ọt prom tê nhá
à prom thế chẳng hay hôn sai còn ao chân này chi tê à phê nắng á còn vô lại tha chê vui thả xin tha đồng bọn trượt xì khi ấy à nâng cư là bệnh tì là bệnh hôn sai nó bay cùng ao chân cả na chân bốm chân mình vô chân mình vô à lôi chụp bẹ đấy chụp bẹ chân chân cho ngọt chân ọt miền sư tí bà chân bàn thà cầm cầm quạt thưa ở quạt tù tư nè kì rung quạt ba chương đôi ca bì xe nụ chân công chô mà mày càng nè công thơ anh còn ba nó phải tê bộ ấy dừng mơ nè bóng ôn cho nam mơ nó bộ sắp bài xó mình tha chuyên chiếc ảm bạch căng mình tha chuyên chiếc ông lê mình tha ô xà ly mình tha ở à là mong ấy thế bộ nâng viên mình nghe cháu là khả thế bóng ôn nó bị nghe cháu đấy bộ sắp bài xó vì mình nghe cháu khả thế nào viên mình đôi bộ ở tên đại ca tê đại ca bộ viên đặc nôm ạ thamà này dùng video tập giáo viên tê dừng bật mơ mơ à lâu bóng ôn phía tặng ngọt khả bà tê chân mà bọn liên nhẹ mà nữ tên đi mà bọn liên nhẹ chiên nó sắp tập tê đại miên bị chi chôn tràn rô xì nó nó có rê kháng chân miên tăng bị bộ ở răng hát ấy bàn chì bộ nâng rùm khi nhật bàn chương bị chà nam nữa hãy bảo sân thì bộ nâng bị rùm khi nhật mùi á có bị bạn đang tụp tuần đây bàn tay bộ nâng bị áp chạy rùm khi nhật tê vì à tham ăn thì dôm rồi chân đấy xong bây ta à bạc cát lôi xây kia nó à lôi xây kia thì đầy chai mò đầm bon bùa bạc tên nó có bạc cát ấp chanh phong nhưng thế nhé chuộp nhìn chân cái trong ôi chai lôi chân đang bạc tên ô rô xí cái thầy ở đây thôi chân ọt cát đấy chân cái bùa bị thôi bây bật ở chân bến này rùm thì ọt chánh tê chân hai bàn chưa tàu mình đôi tê chân có trong khai tôi chưa mà hàm nách Rusi có khai trong khai chưa mà hàm nách đây Rusi thấy chân anh thơ mà hàm nách mình bán anh trong thơ đá nó chân chân ngọt bà đi chân dương mơ khơi ta tụi bây chìa phần tay chân cột và tay chân trong ban ở ấy cứ sừng kriêm xe tạ cạch ập trong sừng kriêm tụ hợp vật đi sừng kriêm xe tạ cạch chân hai đập bay ở chân nè chân hai chân tự thơ mách tàu tè vô bật tê nó không đồng bọn à xí nó ngồi ban để chân giấy tha tàu tè cho cha thuê phía kì ấy cái nắng à đã đồng bay ấy đồng bay tàu xây xu mùi Philippines đồng bay xây xu mùi juôn tha ế dương tàu chỉ chơi kia tàu ná đồng bay bắt công an mấy cáng chô tàu đàn sầm mọt thì cả nai chân bật ba hà nạ đàn sầm mọt ông đã chết nắng sao mà nâng đặt chân à mấy cáng chô lọt bàn tì tàu không đồng bọn nâng ná à nâng cô bằng chân hay chân đồng bay ôi chân nè chân tàu vô à sầm mọt nâng sần vô sầm mọt nâng cục cồn sầm mọt chân nâng vịt ti vô tại ai sần bàn tay xua thầy vô tàu rối tới bị ọt rồi thì nhá khi em chưa chặt tàu vô ọt bàn thì tại anh tàu ở rồi thì và chân hai bàn bị to trong chồng nội đang ngay và chân bóng ôn chung rừng chiết cùng sầm lập luôn ấy chụp bẹ lôi ấy bài tê bóng ôn đã bùa bị phục lâu việc đô lươn na na và tê dương cả đô đây tay còn là thạm bờ đô lực đi cứ bà hai lên miền phụ đại ca thì rồi đang chìm chưa trẻ trắng á bởi bờ đô lực đi đô hay đô mình men đô trăm tay mê được nôm tê cứ đô rồi bóp nâng tầm đòn bà đô rồi bóp lạc đô hói cứ tàu riêng ở xa tầm bóng bà mình chẳng thế cứ mình ai thì bố phải tay cam chưa dưới việc lọc miền là cho đoàn là hơi nó cho nằm cầu bay ấy nó cứ viên vì chú chọn là thao dương vì trâu ban là vì chia tập vào tay ở sở rây hói vì bài tao chỉ mặt bàn chân đồng bay khi chúng ta bờ scenario thì muối cứ sinh nhà scenario đấy bờ chân hiên mà đặt con tập đâu vào tay cam chia cứ ba chia mày càng vậy à đang tìm mũi sinh nhà đô thì pi cứ cho là nát đôi bong khả đây bong khả đây bờ sân chỉ miên ca bằng crab đòi bằng hồ chia mến cứ chứ bạc chia mày càng cho toàn ra công lực này bạn chân chi mình phát đi bạn chân chúng nói tặng ảnh nâng cứ bong ôn cho đồng chiết bị phía hơi kết khuôn ai nhau hả tàu thua dạng mấy nó không phải tên cam bị chia này nè tàu đau phơi na nè bàn tay sầm rạp nhóm cứ miên tay rồi biết bong khả đây thì đại dương ai đồ được bọt nâng lươn bạn chẳng hai bạn chị hôn sáng còn thấy nó không có thể thấy quát lâu ta mình chưa thạ xin này quát lâu mình chưa được bọt nâng phải thay tì
chẳng hai bạn chỉ quạt chắp chôn phi khua nâng đồng bay bằng crab cầm oi miên cho là na nâu bật tê thay bố bật tê thay có nghĩa nâng đua là thạ xin có nghĩa nâng đua là vòng ổn nó thạ xin có nghĩa đua là lùng đai bố nó vô bài nó sọc thay cứ thơ rọt và hà nghĩa nghĩa chẳng chăm chưa dạ thạ cũng đâu mà đây thạ xin cả đâu mà đây chẳng hai bạn chỉ hôn sáng quạt cắt một là hỏi nã bờ sân chia là bọp nó thuộc thay nhưng đua chẳng na chẳng đấy quật thơ mách cầm chặt nẹ để to xuống thì vô bay nó thuộc thay nó gọi o sân môn đừng thạ xin đua là lùng nã cả na thạ xin đua là lốm quật bỏ sầm ạt nẹ đòi nâu thay nhưng o vận tay khi chưa thả mình o thì bà bố nẹ đâu cả rế cầm phong tài riệp cho tàu thuộc thay ấy nâng nã chăm tàu ca mơ ta bà tôi bay chia nơi thái dương mới bộ là co dương chào ấn chương phi liền nè hơi nè khá dương mình đăng thay chất quạt chẳng mấy hôn sen mình đăng áp phê để quạt an toàn miền ấy quạt che thần đâu sừng ngóm đâu sạp tầm miền cho là na môi ngược nòm quạt ngược ấy nè quạt mình sọc chất tập thực trong kê nó sọc thay to pu to pu người nè quạt trong ban càng như thơ nó sọc mai đây ta nè quạt trong ban chi một phía bruno xong rôm miệng chụp chung grosa nó sọc sọc mai đây ta nè dương nấu sọc dương dân thân ca sọc dương dân chụp chung cửa xa nhạc cro ai riêng sốt ban ruột ai từ chui đó nhạc cây cro để ai riêng sốt ban miền trầm này không ai không ai dương nhạc cây cro riêng một cây nữa và cây chương cô nhạc miền phong nè đôi ca phi trầm non khi mà riêng ấy nơi khai mi ấy không ai sơ một cây và cây để quạt riêng một cây hơi là tư có bọc bóng cho sả la tư nè nè khá ở có riêng ban tao lâu khai chia kru khai tao chia ấy có phải có phía nâng sao ta chanh mau bị con cả gì co con nè có nâng nè chân mình khóa tê vấn đề con đá khóa nữ thôn thiên con mình miên ở lây đồng bay riêng và to bằng anh ấy và chân ở quay đây bị chia bọt mai trong bán cứ còn trong ở miên cái ca thua được không bật tê con nè chân đồng bay miên cái ca thơ nó không bật tay luôn ai mình rất cho sốc cứ tàu tại đô rồi bọc nó không bật tay cảm chí nâng ỏi hơi nhẹ đẹp đăng luôn cua tay xả hạ ca chứ mùi nâng nhẹ phải chia thập tài thần nè trong chưa chạy nó không chưa còn hạ bạc chứ chôn tràn để nhẹ để trong chắp đây chứ mùi nâng còn tay quạt mình toàn tranh phần đấy tranh khá tranh mà hơi nó còn tranh mà hai phần tay đôi sẵn ngặt còn ở mình hiên nhi tế hay nè khang cao nư có nè đặc nòm nó có quạt ban ở lẹ băng đây còn mình ai tục prap tế vui chư cổ thân nạc bà chân chấm chư ở bọc bốn chư thà phật thê cam chư dương nâng miên ca plap đồ ở dạng chạp tam trả ron đi dương mơ khơi vì nghe chiêng ca bọc chân nào bố ca bó chân áo bóng ôn mơ tơ tăng vì chân năm cao dập bay rồi hốt mọt đo chân năm bí bón đọc bảo môi đọc bảo dương xua thai dương đẹp bó chân nè hôn xài này bởi dương dây bí dầm lê nhá cứ nẹ đại quam trô nẹ đại trong lạc đô hôn xài nó cứ chơi ra mình tên bắn tay dương xua ta hai mù là hát ấy bạn bỏ mặt đây chân nè nè cứ đời xa là bệnh riêng trăm rồi bà hôn xe nó còn riêng trăm si dùm lên cho nó bị dù nào mà hơi cứ bỏ mình đá cho nhé thì chẳng hai bàn chìa cho mới khơi ta hôn xe còn đau cả lên còn hơn hôm nay thì nó hay ca đầy quật cả lên quật và hơn quật ở thua à con cái quật thua à cọ nó cứ quật trâu tay tổ tua nó phó là cọ nó bỏ quật chẳng xôm ọ con bóng ôn chú đồng chiếc hơi bóng ôn nơi tam sọc sài chồng ca nhạc để nơi tam bóng đen bóng ôn để thua ca nó sọc thay xôm triêm lẹ khả nạ tử dương riêng trong cầm lăng snôl ở ban cục sân và dương riêng cầm lăng snôl ở ban rừng mòm sân bàn dương ai chiên chô tàu thua ca phạp đồ bàn bơ cầm lăng snôl bỏ dương mình toàn riêng trong bàn tí dương rung trăm bản tích sân rung trăm bản tích sân chạm mơ ở dập hiệp ca hơi rồi ngay đi cứ dương cầm phong tài sắc xa đầm bay tao dương tẩu đào tạm lâu na hơi khiêu mà nay thì họ bán thế bố viên trâu ca phanh ca về tổng qua cha bố dương thuốc cả na dương thuốc dương tổng miên dương trâu ca ở triêm
tăng phí biển à hà ấy tương vì tàu tàu miết là vô dương mà ai tàu phơ đòi đòi biển miên thế hay nè na nâu đào mục này na nâu bị cao thì na tàu chui chẳng may chẳng ma ấy là vì tàu tàu ca đẹp trăm ban ở là lòm và chỉ đẹp xua chỉ đẹp xua không mùi và chỉ đẹp xua những rương chiết sầm khăn nè bà trâu bà rương chiết vi vi tới chiết dơ rương đi mình men chỉ rương dơ cùng dây rương cả nặng tạ bộ rương chiết đi vì rương thực đây bỏ dương và rương thực đây hai vì bịa pon tận nâng đôi khi nhom dây chân vì mình men trăm ta và tây dương tê vì bịa pon nâng để vô bài ăn đã chiết vì tiện tôn chỉ môi nâng trả run và chia thập tay nửa lớp bị phốp lâu tầng mua tầng đỏ vì mình men chỉ rương ta tại rương và tây cam và chia dương môi tê pro và tây cam và chia dương đi chỉ nẹt phơ ao bay bạc xì à khné nó cứ cam và chia dương đào tua sầm khăn chỉ kê bọn cứ đau tua mốc bong cứ phơ oi vật tê cam chi ở nó không đồng bon à xin nó khai tâu chi đại ca có cam chi dương nè đau đau môn kê mỏng đau non mốc kê mỏng dây non mốc kê dương khơi nhé ca bị quạt thơ và thiên à xin nó cứ quạt quạt ban bạc ca khăn mình tên biệt bọn nâng ở nọp chân nâng bà cứ quạt ở đau tua mốc hay quạt tâu và cho phải cho và tê xê nâng đồng bay oi mò rồi nọp chân dương khơi nhé xong bây giờ bật tê thay thuộc tê sẽ rây khoan bao vì muốn nó ở lâu nước chiên con tổ tiên thạ xin đồng bây ôi đá chỉ mùi đừng quạt chắc bao bọn xa bị phía mở bà xong dì dôn công mình đi không ai dân công mình đi thay công mình đi